Цъӕйы ацыдысты Хӕлардзинады Кубокы ерыстӕ, бацархайдтой дзы Цӕгат Ирыстоны национ-культурон ӕхсӕнадтӕ. Мадзалы сӕйраг хӕс у алы адӕмы культурӕимӕ хуыздӕр базонгӕ уӕвын. Цъӕйгомы уыдысты не сфӕлдыстадон къорды минӕвӕрттӕ дӕр. Культурон хъӕздыгдзинад ӕмӕ фыдӕлтыккон ӕгъдӕуттӕ фӕлладуадзӕн бонты Цъӕй ӕрбангом кодта Цӕгат Ирыстоны национ-культурон ӕхсӕнадтӕ. Роман Чупинец у Русь ӕхсӕнады минӕвар. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй хи адӕмы культурӕ парахат кӕнын у ахсджиаг хъуыддаг. Хи тыххӕй радзурын ӕмӕ иннӕ адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕн байхъусын бантыст Хӕлардзинады Кубокы ерысты. Данные мероприятия, они сплачивают народ нашей республики. В нашей республике проживает, как мы все знаем, более 100 национальностей. И когда мы видим такой симбиоз абсолютно разных национальностей, вероисповеданий, блюд, творчества, песен, это очень прекрасно, это консолидирует нашу республику, нашу страну в целом. Кӕронбӕттӕн къӕпхӕнмӕ рацыдысты хсӕз командӕйы. Уыдон сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ арӕхстдзинӕдтӕ равдыстой туризмы, техникӕйы, нӕ республикӕйы историйы конкурсы, хуыздӕр хӕринаггӕнӕджы ӕмӕ зарӕггӕнджыты ӕркастты. Ерысты архайдтой 60 адӕймаджы. Хӕлардзинады кубок архайджыты суазӕг кодта альпинистон лагерь Цъӕйы. Уӕдӕ туристон клуб Алания-йы минӕвӕрттӕ та мадзал бацӕттӕ кодтой. В финальную часть соревнований вышло шесть команд. Это команда Национально-культурного общества «Русь», команда Общественное движение «Реком», команда Узбекского национально-культурного центра, команда «Памир» таджикской диаспоры нашей республики, Северо-Остинского государственного университета. Вот они все борются за обладание Кубком дружбы. Уӕлахиздзау райсдзӕн сӕрмагонд кубок. Ӕппӕт архайджытӕ дӕр сӕттынц, сӕйрагдӕр уый нӕу. Ахсджиагдӕр у национ-культурон центрты ӕхсӕн ӕнгомдзинад ӕмӕ хӕлар ахастытӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Брытъиаты Феликс, Дзагуырты Батрадз, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.